Ije n'Ensoko TV, uboroso bw'umugusi. Mwancho murigeria bw'Ensoko TV na gukwandire Andonsia Sore mbiyabona soko choregeta seni kiga hasubutko bwa 15 na rimo mutinyo mutangani umwako wiga bw'ekirubere 25 ne munche nkuru kwa Clinton Ndigi korega asubuga tagati bumuchu Nairobi na Andonsia Sore asogotubwate kuro na kwarigandirira semesa yamayakuru Ensoko ensa eyamo tusange na kumanya ntara ya abariki baito bamangana basangiriri kuru asemambi yaringe entambe aseri bagari abakombwate sia kuru ase studio ya kabere togosabirwa nyarko bakugikaransobe na intwe kurubono goika omwerio hasenge nchomesa yamo yakuru Ensoko ensemo achakira bono kurende tutaranyora hasenchira yubo ikirano ha negati yari to kwarigan rutibo tukobwarero yokubwatira n'abantu baita abayabanye ya America Medical Mission Foundation also to make sure bakire ase county to kurwanya abantu baito Boroberio bobo bari bwabo sasa jagitari ya Nyamira goika omwerio and farmers who have done very well will remain on the international scale to get their best prices for their coffee for the rest of the year. No mweso hasabarimi bekemeri yekawa ekere serikali ya chakire boroberio yokobarigerie chiro chinse chesko na omaseneta bwe county ya Nyamira hokongo omogeni omachiro bokurumia se county yae Karibu sana mwanchumo rigereria bono nigotogo chaka no roboti rokubwate botukobwarero hase ense ya Kenya nigobono hegochia gukora chinkwana negati yechinse chesko asekerenga kyogosira abaunchoreria bosobonchoreria nabo igabari mibeke meri yekawa aya nkorengana nabarai bekyombe gya Kenya National Test of Harvest Competition inse ikyombe gya Agriculture and Food Authority FA AFA hasebono bayendekirie habaremi mbachya konyora echiro asechinse chesko elio kwegenderia muri nyambane agotumanya senchera yobikira. And most of the cooperatives and farmers who have done very well will remain on the international scale to get their best prices for their coffee for the rest of the year. Abaremi bekemeria gikawa banyoriro mweso magega yense ya Kenya wechigokora chinkwana na bonchoreri bekemeria kyokurwa chinse cha America, China amona Japan asekerenga kyogo chegusira obonchoreri obu. And from this national competition we are going to the regional competition that will be happening in Addis Ababa, Ethiopia from 4th to 6th of February. And the best farmers and companies who were awarded today will be proceeding to compete in the regional, that's Africa. Those farmers who will emerge the best from that competition, their coffees will go to our AFA website and they shall have an online auction where our farmers will be given the best premium prices for their coffees. We have a commitment as a country to increase our production from the current 50,000 metric tons to 150,000 metric tons. What we are saying is that we want to assure the farmers that there is market for coffee. If you look at the global trends, the production is actually globally quality coffee is decreasing, whereas consumption is increasing. So the assurance we want to tell Kenyans and the farmers is the government is committed to make sure that there's market for their coffee, so we go back to farming.
gukwana imeyo mucio Nairobi kurwa ase nyumba y'emisangirikano ya KICC na barai ba Kenya National Test of Harvest Competition inze kiombe kia Agriculture and Food Authority asibaragwa no mobisomo nene otenenerete amangana yeka wa Felix Muturi ni goba tebirubuna egetambukirekyo ni kerengete gukinya obonchoreria egati ense ya Kenya ne chinse cheisco. What I would say is that we have 4 categories of markets in Kenya. We have what we call the domestic market, whereby we are promoting domestic coffee consumption so that we can cushion farmers from just any kind of challenge that may come in the coming days. We have what we call the traditional markets, that is Europe and the regional countries there. We have what we call specialty market, like now what we've been doing today here. We are targeting specialty markets like America and Japan. And we have what we call the regional now, Africa region market. So what we are saying is that with the current news of extension of AGOA, it means more market for a value-added coffee. Like you've seen, our government is so much committed to value addition and increasing the visibility of Kenyan coffee and creating jobs for our youth. What I can say is that there's more confidence now that we can do value addition and have our market. Nonye nabo ni gobono baruro gusegeta guchia asa baremi kubwatera oboremi bweka wakoboko erigo kinya amabaga yemeremo imeyense. This is a collaborated effort, and especially led by the Ministry of Agriculture, that we increase production and productivity, and especially quality of coffee, so that we can be able to, access market. And the conversation we have right now is to be more market-based, because market will be able to draw the product. Goripoteria Ensoko TV, eritariane Linet Nyambane. Toska bosio wono mwanchu murigeria nigo omuruberio bwoko bwatoka hobo bwenya hande mono bobali bwabo sasa nyagitari ya Nyamira me county ya Nyamira kubwaterana ne company ya mo yobo sombi nigo oika omwerio itkoriarero hasogwetania habaruire 50 nomo banyorete obobali bwabosa okwana chinga kecho no mutendrobe company yo yobo sombi onyarko baga kwerra obuya bokwena na boso bogokeania emechango yego chiyacha ekero abaruire bali baganetie emeroberio yokubarwa bakwenekia konyora omuchando yo. Oli tengo Rogers Mutuli ongera litangani taitukwirani bageli wakira abantu baito porusi na orova bali bachite for the free camp search call camp yabeta sinyagitali ito ya Nyamira Lifaro na inde ingireli bageli ngakire abanyagitali baito from the Medical Missions Foundation aso bocha igase county ito ya Nyamira na kurwali abantu baita bange igo on behalf ya a company ito a company ya Guardian coach na a company ito ya Guardian na into anyoleteli baga yuko bwatirana n'abantu baita bayabaruye since ya America Medical Mission Foundation aso ko make sure bakire ase county ito kurwali abantu baito. From the preliminary report nibwete over 400 people kuruga Nyamira ito mbanyolete amatibabo na abantu over 60 to 100 mbanyolete surgeries in different areas batakanite ebese nyonye n'inturu nandi ntaito wakira nyone county ito nambyamona igera yanchite abantu abo bagacha abanyagitali baga partner n'abanyagitali ba Nyamira county na baramba exchange the ideas on how to go forward kurwali abantu baito in the future. So igoti yangireli bageli ngakire abageni baito bali bachite kurwa Medical Mission Foundation na nenda tukotebya abantu baito na aba lero mbakora na ande company ya Guardian Pass lero njaba bugulia moja kwa moja tuwabairire mpaka Alimansa Imara na barabu barara atimuka na kubakira nambiya mono asegasi ito bakorire. Masenata bwe county ya Nyamira Mheshimiwa Okongo Homogeni nigobona gikirio bukurumyo bagandote kwenekiwa
ase county ya Nyamira obubono bwaireire amagendero atari konekiwa kagokwana kuru ase ward ya Nyansiongo igotoka asense mu bunge ya Burabu okongo mugeni ngobona agikire mugabana bwe county yo Amos Nyaribo hasekiri atebire buna taribu yagosiekerwa ebigancha by'ekibesa monokeri kya World Bank ngobona haorokire gotoko kwae enchira emiroberio ye county yo egokorekana ensio Burabu mugabana bono kibesa ko World Bank mugabana chibekai mugu Uine armota que tenga agenda de cotovero mugabana Nyamira. Omonto orochi baka World Bank gocha gotora manga Nyamira toka guchibesa chitokonye arafu mugabana gakobori una ye ngakiwatu mete chibesa otebanga chimboli chiari etebita. Chimboli chisoya ka ondichikoria masakara. Moko moro mugabana oyu atara kwana kende giosi ara totenga chibesa chete cha World Bank ngaichichie. Ashindwe sana, aibu kubwa sana. Mutainga Nyaribo, aibu wewe, aibu kabisa. Aibu sana wewe. Chibesa toka ukorungu chitokonye na ekele chao kwa batiobe kwa uchumi buko ube sana. Senge jana matanga tokoro kunyaliyo. Nyalibo nero yo ito oruete Nyamira aga. Unanga nero gotene na mutwe ekeraba gani bago cha simbauti ya gocha kwa mwana itoko koko yobo president unanga nero korete chimboli abantu bali. Nande ngagitoko na chimboli chikale ko bugoskia sanga ese abantu libakari kuturwani esi. Na mumata yataka bire. Nechi wase chito cha World Bank. Umugambi ko kwanda maruba yochoire ese kibarasi. Umo Nyalibo lile chiwase chito cha World Bank ngo maitenge songora soma maruba likirwa kurwale. Chiwase chi account ya World Bank chi atomete Nyamira chicha batokonya chi account Joseph chi asietu. Todos kapasio mwancho morigeria totegerita se county ya Nyamira mujumbe mukoro wense moye bunge engare ya North Burabu oyo manyakaine buna Joseph Kiangoi boigo kabero mujumbe wense moye bunge ria Iala nigo bona mochiro botendri bwe bunge ya North Mugirango asekeri agotebanga nigo amaga chama base chiskuru che bunge yo nakyo kyaire korenta amachibu amabase gati yaborokiwa abono muri kito Steven Nyeri kyagotomanya sorobotiro kubwatia Kiangoi nigo bono hanyare koba gakuboria buna ebunge ya Kiaru ero ngaya ekorusia chibese kwagacha chiskuru chingia Omubunge omukoro North Burabu constituency na boigo Iara Moske Joseph Kiangoi nigesokire na koraga bokongu boteneri bwe bunge ya North Mugirango sekeria kwerange gati ya borokiwa bari abagwa sogote mukone wa KCSE igo kwarututwa mono anene mono asekeria kwera koboro kwa magacha mabese bunge yo section ya abana bahagute amatemo natali bagueta sengecho barabaliri abagueta sengecho yesa babwegina tebire na nonye na magacho toikiraneti nonye no mochoko tuyo kuigwana nkoya so bantu bagocha amu bakwane regento egere bamanyana gito guskojibosi na gito guskie sekiseni guskojibosi ona agitigire busaigo kirone totebe asenjira iranyare itanyare kolenta matokea no njara maya Kiangoi ikagukwana asumo chikonge nigagendere kora agotwara amabori onga nasiki hase bunge ya Kiaru amagendera ikirani wa CDF ase korende korengana nehera kweranga ase North Mugirango atararokana ndu mfano o central no eto kutukunyuma mumanyi sababu tukutukunyuma no bora eto gawogera tukutukunyuma Central Kenya kero mwaka abana gabakurusi wororo bali batara university why as polytechnics technical institutes bakuruwa bazwororo kero ya moso wakujensa mayaya onengo swara kujestaya onengo swara kujesa mache onengo swara kujese bwagachi byonsi bine bintu bikanda kibesa abana abandi egena barabuo banyare gwekonya challenge n'abatebya nerina abarai tuliyenjera naende bali baroro bona obisi bakyakegente kyo ininde prepared
twakore egasi na barabu egere twikirania ase okonya abana nigo kobomo wasabira barayi bachichamo na kubeka chipasari kobomo eri gukora amagenderero ari akororokana igo yete ingeri ko debana iga akaron da soro karongo jago soro ninjenzo iga simbo kora no kolenta banta bonsiamo kero muriamo kwana nonye ngende gina kwana basari amo kubeka se basket ye amo sege tongeke mwama ya kurushioro mwa bagira abantu bo nigo boigo Kangoi ai murunganiye chipara chimbe ime bunge yo asate biringa para te Rami ase ebunge ya North Mogrango chara cha North Mogrango ichana kuligere complete ninda we bara ya Kabondo ekerenyo njagachu asenge tuye bare ria nne ya rugwa gaja kome sabudi ro ria no ya nge contract lakini kibara kindi kyonsi njana bakoru njana kwa gajwa keregese ngoro totem Steven Nyerikemude Ensoko TV North Mogrango county ya Nyamira. Ebaro murikito Steven Nyariki tuguska kurwa se county ya Nyamira tukure na se county ya Kisii asorobo turukubwate kana chise mibono asamarro yo mwana Grievance Siriba oyo chokoba umwakili nigobono arange kurima maiga yenkaya egosinyo kumuira ase eskuru y'abamura ya Nyambaria usase eskuru ya Nyambaria habwasanya tukobaga kurangirwa maiga yoko koye buya samatemo KJS kubatekana no butako bwero bura senka yabo nigobono bagusaba bokonyi kurwa sonde bwensi hore no gwanja bosobwato mo bugwanja kuyekenke yoange elyo komokonyo mwana Grievance aso eskuru kwegenderia ase chindoto chae chokobo mwakili Teba ni garwari nga ketarinke tukaona bagi kitwa bwate byonse bagaika karwara bona baki amana baki bisu bamanyira bokon timbo atikende nkubankuba kurende babiri babasoma mwari munabtari babiri bakumwirira ase skuru akinendo korira matemo itire orangiriwe skuru ya Nyambari timbo atikende bona mwana yange skuru yingana kota abere ngo somera bokon ase skuru ya Magina One agora matema grade 9 anya 55 then achire kuguli kwende pathway ku social sciences ande ngo chunte ko chikosomera boloye asabirwa ndubwensi ga kora anche nkonya ndenya gukora masomo anenkirania ndoto ya Bane ndagire bakonyoro bokomu bakuri kore gese isasirete no mwana umuyo anje ta masomo no mwana bwate tabiengiya umwana oyo niga rumano umyate ko bagwekanya niga kunyaka gusoma no mukia na bakoro mukia sana wano niga kuboria okonya kurwa sonde bwensi oyo ramororera mabera erinderi anyara ko bakagwikera ibintu biri biganeti anyara ko bakagwojoinya se school ya Nyambari Simbarat onde ubwate kende tabatali nkubasaba mokonyo umwana oyo anyora masomo aye Erindaje ko tokonya nabo turanyoro kuja kobe gavana yende goje myakere mu sobo mbali kuenyara eseke nyoreke sakoru problem nero tabuga atikende babu atikende bara mu support so I want to ask gaki ko muranje gusina Nyamira yaito ase muabeta umwana unata tobo Toska usio manchumbo rigaria maiga yomo jumbe bwense moyo bunge ya North Mogirango Mheshimiwa Josh Nyamoko koria ira yogo chia kumosomia morokiwa we grade 10 na umimora Nyatara uyo nyarkobaga kumurikiro negetasene kiga Ensoko TV utabwate school fees niko lero anyarkobaga kwariga ni wase skuru ya baiseke ya Sironga asanyarkobaga kwariga ni gono mwalimu manebwe skuru yo mo chief principal Jane Nyanumba hamo no mo bisakuru ase obisi yo mo jumbe Josh Orembo sibori mukwa nacha iga Sironga asoko admit yo mwana oyo koroko na umemora twanyoreta mangana nabwate kuruso bomba bwato boremeru wake nato muno mujumbo North Mogirango Josh Nyamoko na moikirie skuru na korire process yo kuma admit chief principal ito Madam Jane Nyanumba omwanchire ko join skuru ya Sironga kuna torega nere twakorira admission
ntaite gwakira omojumbo ito Joash Mbiamono ase ogokonya abana buna batari kwenyara tiga Nyasaye komokonya erinda nyagokonya nainde abange batari kwenyara. Majina naitwa Naumuranya Tara. Nafurahi sana siku ya leo kufika shule. Sikuwa na matumaini, ila leo wakati nimefikishwa huko niko na raha sana. Naweza shukuru Madam Chief Principal, Madam Jane Nyanumba, amenikaribisha vizuri, na staff teachers wametukaribisha vizuri. Nashukuru sana na nawashukuru wanahabari. Muendelee na huo moyo wenye mko nayo. Nawashukuru sana, Mungu awabariki. Na huku ground ya huku iko poa na shule iko poa. I promise I will work hard. Mheshimiwa Joash Nyamoko, nakushukuru sana kwa kunisaidia. Ubarikiwe sana. Gave me a call and he said the girl was to come and do. He has lived his word. The girl is in Songa Girls. The young girl, this is your dream school. It does not matter where you come from. You have been given an opportunity, a silver opportunity, and it is you who will take up the opportunity, pass your examinations. Wanchomorigeria tokuska bosio kurende totigarita sengana ye chisemi magega yokorikia omobaro we aborki wabegire digi komi ase chiskuru au ase county ya Kisii nikobono abarimu abanene kuru ase chiskuru echo banyariko baba gwesokia na gukwandra omobaro ibo abarko ogendrete gwesokia goikera boniga ase bona bange banyariko bagukwandre mechanda baiburi babere bagwetera goikia bana bwase eskuru akoneke abuna ngoso abariko ogendre ase chisemi chiabo kumanyiko mwanchumo rigeria homogano yo no nyarge no gendete kwariga ni wasensemo ya kabere kurende tugosuka sorobo tironde magega yoko rikia hombaro monne bwegire ababarko begire digikomia se skuru ya Riomego yegi Adventista nikobono yegi Adventista ya secondary nikobona borki wachimibere na 30 baso iraroro nikobono botendrwe skuru yo basabiro mugavano Nyamira Hamos Nyaribo hamono mubunge onot mugirango kweneke bona nko basira bareri banyora mache yo gutumika se skuru yo gotoka se wodi ya Magwagwa ira se bunge ya not mugirango imyanyamira nigere na borki wachimisano na isato na nikobona igo sanga mache gesima amone skuru yo boroso heyo ebwate abana eribwe yamo nichimibere amacha yo atarigo isana Eskuru ere neba tuate ba performance ikire 5.8 ntubwate amatatizo make changamoto la kwanza wasere ritatizo litangani ndaka ringa ntubwate umachando kwa amache aigotore igoro naende gesima tubwate ngiatwara umuchando unabona okonyoranga epampu eri arinde kwanyere asarikire population unabona iga umwako unabona tuko chikutacha 608 sababu namba ya grade 10 abato chikonyora na bawo chikamia 450 bono mujando tukutora no igwa mache ayoko nyoranga occasionally wase chinga kichinde kere igesima kirikia engeirwe ngobetere gere na twara arienjera tutume egari roche negari yoroche kirengaki konyoranga te konyara basomba mache isanikie ama hitaji ya wanafunzi metanda tu agatware there before wasekuru maega igoro ya accommodation mochandoria ngoshukuru sana ikiagera governor neso enetigati agatoretera muntu toratebe edona gwetera Safaricom egatwachi dom ibere eyemo yabamura ende ya baiseke domo eyemo nagotoroje kubuguri abana bakamia ine igobona sa accommodation population ne menta ya bana asa accommodation ya ronto yuko gukora kintu yuko twara muchando tora request our able governor mheshimiwa wose our area MP mheshimiwa Joash Nyamoko patokonye tonyora mache egere nambe ya wanafunzi toro tinga mambienge tonyora batachire 800 na turanyare goisanikia amahitaji ari ya mache egesema tobwate abarari baito igotogo share wose tumeka amo ne primary gebwata wanafunzi
twaetanitie rigwe ya 200 na intomenta abaito barochi 800 gisima kiringe ngego tuisana tware gosaba tori kwestia bara yabo baito buna nabakwana bacheamo batokonye secondary section etware gisima kiabo na turanyare go Mwancho murigeria shida ikemironge bere na inye cha butokiri goro yensa eyamo tokoro mutumukomo kega se studio ya kabere ngo basabanga to skare kure nanda sensemo ya kabera se kagitari gitambe tokentra go sangama Eye Nensoko TV uboroso bumugusi onye kubwatari iborio obosemia gusekero kende gyonsiguro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka samagacho hazina towers egoroba ya 5 narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umugusi ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakirari tuko bwomugusi nigo bware gosirwa noboremi rikomera riburuga risamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asinka yomugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi asomoroberio wikiage kyomugusi nobe bokumerana na inche Frida Kerbo kera ritkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi korwa chingongo elio kumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera ritko tomocha ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririye imena isiko yagusi nagusanga nabaya eteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngotiferpo ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twaliro wana wachagete aya nime yo muroberio bumwenori kirari tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Ensoko TV oboroso bumugusi mwancho muligereri Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwancho muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheito ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyareko batoko genda ase bali bali chinse mo chire isiko yagusi sichinsemo bunekia Nakuru mwancho muligereri elitonyara kwa batopo umugusi ora sensemo ya Nakuru libaga elianyara kwa bakoigwegwa na nemono ntonyara kwa batogo so asichinsemo Childoret no mugusi ora asichinsemo Childoret neranyara kwa bakoigwegwa mwancho muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba unachinsemo Chiamolo aliaso mugusi yale enuletie tonyara kwa batoko ireke gusioro no mugusi anyara kwa bakoigwegwa asenchera enkeranu chinsemo chia Mombasa ntonyara kwa batogo ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gakoigwa asenchera enkeranu aiga omwancho muligereria segeta seni ya Soko TV no gotochi kwa batogo kora eke korugeito tonyara kwa batogo kora asenchera bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri
tunyara koba tugukorariria ukorari kwanya gusira asenjira ebwenerete Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Ensengongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igokumanya ayara bega gwateka korwa ase omuchomane no Nairobi erietariane Linet Nyambane. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Karibu sana mwancho murigeria sense mega ya kabere yemesa yamaya kuru Ensoko ensa emo mbiyamuna soko sangana intuna bono togosuka bosia sorobote lokubwatia abarimu abanne b'ekisukuru cy'ekisekondari cy'igoro kurwa se ekisukuru awa soro gongorwa gusi bune eria y'abanyaruka ya Nyamagwa ryambase eria bamura ya Nyamache nigo bano bayanekire buna omubaro monne bwa barkiwa nigo bere gukorikiwa se ekisukuru ekyo batabekire hase system eria yesere yewizara ekisemi asabano ekisukuru ekyo banyarire ko babagotebanga ose gukwana nabarikya mangana omwarimu womonene w'esukuru ya St Mary's oyo manyekane buna Meren Nyaberi niganyarire ko bakagwesoke na gotebanga nigo aborki wa chimibere insi aborki wa chimisatu na 50 abo bare ase skuru yo tibanyari ko babako be kwa ase system area ye wizara ye chisemia ase emirobero yo kwenekia bunanko babeka bare eri bachikwegandaria ase chisemia nemono nigo bana bari mwabo basokire na gokwana bunaniga aborki wa banyari ko babago sinyo ikirana ase chiskuru ko bayo ko bora chiskul fees ase batebire gati abayibori nigo babekire emirobero yo 45 chibando negatie bintu binde ibirachi gutumeka bunenchiremo yo gwakandira aborki wa chiskul fees kwegandaria ne chiseme cha kwamba wanafunzi wote wanarudi shule 100% transition, hasa wale walifanya mitihani vitengo mbalimbali. Na changamoto ambayo tunaona hapa hivi mtaani ni kwamba wanafunzi wengi wanataka kwenda shule, lakini unapata kuna shida ya school fees, na wazazi pia wana mambo mengine vile wanajiweza. Kwa mfano unapata mzazi ana pesa lakini ana vifaa kama kuna vitu mbalimbali kama mahindi, kuni, vile vitu ambavyo vinaweza sukuma shule. We have started receiving grade 10 students since Monday. Although in a very low rate, we were allocated about 600 students, but up to now we have received 203 students. We hope these students who have been placed here will be coming, because when we read on the net, they are there, they are coming. Some parents are calling that they be given more time so that they organize themselves to bring the boys. I think many parents are not able to meet their obligations. They are sending many students to school, or they are coming on their own to school without either fees or other items like uniform. Some students have come and they are in civilian, they are not even in uniform. It's like maybe the economy is fighting hard, or people do not know what they are supposed to do. We have received around 300 students who have been received. Among the 300 students, around 250 have already reflected in our admissions. Others, their cases are pending. But the challenge we are experiencing in these grade 10 admissions, there are those students who are transferred and their cases are pending. So getting the password to admit them is becoming a challenge. And I'm requesting the government if they can hurry up on those particular cases which the students requested for the transfers. We were slotted in 500 slots for grade 10, and so far, as of the fourth day today, we have had 177 reporting, while 272 are yet to report, and they still appear in the KEMIS platform.
Togoska bosio mwancho morigeria buna enchera yamo yoko basira borokiwa be University ya Kisii wetera sokwa gacha chinyomba chokomenya cheri gorirense ase homorobirio ho National Affordable Housing niko bona university eyo yanyariko bagi kubwaterana na babwatani kurwasiri shirika eryo rya National Housing nabo igo kwanekya kohena na oboremo obwasobwa gachi bwechinyomba cheri gori ryense burachi konyara ko babo korekana asomo contractor nabo igo bwagachi obo burachi ko babo gochaka bwangoiga niko burachi ko babo gochaka bwangoiga hase umwaka oiga muri kitogo Cliforenge agotumanya senchera bwikira nase umanyiga bwokwena na ensemo yoko gata chinyomba cha Borokiwa University ya Kisii chinyomba chicho komenya chikwagachwa ache skulu ao inse omerobulio Institution Affordable Housing bwe serikali ya Kenya. We at Kisii University are here today most grateful and excited to the government of President Ruto that has given us an opportunity to benefit from the affordable housing project. We were here today to hand over the site for our student village that will be done in the next 52 weeks. So the site has been handed over and we look forward to having nice things. Among other infrastructure that come with the hostels or the buildings, we are glad to hand over the project. The contractor has 14 days to mobilize. We officially have handed in the site today. A lot of groundwork. We appreciate the university for having done. This is the geotech, this is the topo survey, and therefore we shall just do a little bit of mobilization from the part of the contractor. Our next meeting to the site or to the project should be in the 3rd week from now. Korengana na Nathan Oyorogechi oyoro vice chancellor bu University ya Kisii obwagachi bw'ikinyomba ekyo tiboligo kya gosalia obwa mategati university amona banyene kinyomba bekenyoro. This is a government project within the university. It will accommodate 1,600 out of 24,000 and the other numbers that will come. So the partnership between the government through the university and the private sector, that is the community that is constructing hostels around, still continues. So we'll always continue working. What happens is the government does its portion, but even the private sector in the community around here is encouraged to continue doing good and excellent facilities for students that are local and international. Obwagachi obono nigo borachi koiro mwaka ya makoera naigo mo contractor nigo asabirwe nyaka baka kore mirimo ya yasomokia rekone bune mirimo yonko erere ase kakerekeganeirie. Right away to move to site, the time is ticking. We are counting his duration of the 53 weeks from today. Atakana no komentekana kwa banta bange kwa gata chenchera nabo igasamara mu serikali ekurate nigo yaruro gochya sonde bwensi ogachete ase atakaneri buna chinyombe ekyo nigo kirache gotagorwa is that we are viciously protecting and recovering that which was lost. And people of Kisii County, because I'm on media, I want to believe, let me kindly pass my kind word to every community member next to that government institution. Umekuja, umejenga hapo karibu. Na unajua hii ni shamba ya serikali. Once government, always government, forever government. No matter how violent the community is, power that time. Let this message go down deep to everybody that is occupying public land. That one day, whatever development you are doing on that land, bono nigo yatigere asibali bairwe mirimo yo kwagacha beneka buna obwagachi obwongo korekana bole asenchire ndonge yinko reporter ya Ensoko TV karwase county ya Kisii iritariane Wycliffe Orenge. Togoska bosio mwanjumo rigaria maiga ya serikali kubwatoka chibesa chugosira chiseme chia Borokiwa ase chisukuru ane mono chi secondary nigo bono chibesa icho nonyana bochitara bwato kwa gochia ase chisukuru wetania emerongebere na ibere ime ye county bose ime ye nsemo ya Nyamache
ikeni go bono kirire omorkiwa we University ya Nairobi na indo yokorie kerego kyobo jumba sense moye bunge ababasi Samuel Siringi anyara ko ba kagwe sokeri tuko ria rero na koenekia hetaro yayo cyase cyabisi cy'isemi meyo moche onyamache edikuganya komanya egekogera chiskuru echo chitaranyora chibese echo wikiraboni ga chinga ke echo boigo iganyara ko bagakuru kubole go cyasa baiboli koenekia bonanko ira bara bana babo abigiredi gikomi ekero chiskuru chinyinge chitaranyora aborkwa begiredi ekyo anemono eria yegoma asense moye bunge yo Rituko lya lero twachiranya mache korora abo bisaba nene begisemi ase serikali balega igasinya mache sababu twachirane elinga serikali njarua chibesa chiri chikoru capitation chiri chiko tumuja ziskuru abana bayito basomere chibesa yonse cyarenge 44 billion chinyinge sana jya tumuja jiskuru lakini ase junior secondary twanyolere report ga nga jiskuru jeito 22 kurusi nyamaje sub county yoka mbairi mbaranyora bese icho cya capitation igo twachaga gukwana no mobisa monene ngaki inkikora jiskuru jeito taranyora capitation twanyolere kamaene jiskuru echi 22 nchiranyora capitation so twaboliri ngekora jitaiko jitanyolete omobisa totebiringa gentongero kemo gosibibiriga biageretera kini oboliri ministry nyala ko bageko sok chibese icho igo to iwana nenere anyala ko nyara koba okobeka omokia na intu to bwatera nenere to nyala ko batokoranga chiskuru ichi to cha nyolde chibese ichi chitaraika agera abana bayito basome chiskuru yemono umutinyu go chaiga gosonde ntojo nyala ko batokoreta abasemi abanene iga asenya mache gusanda onsi chitorarole abana bayito bonsi pibakole tusemi bayicho baja kosomiwa nganga kibako genderera masoma ande ujibusyo bali bako ende university to badainga nkosi kichiro bali bako ende technical college to badainga nguchi kichiro bali bako ende masoma ande onsi ndo chitoleta abasemi bali abanene iganya maje tokonya abana bayito babanyanga kibako gendera ujibusyo twaro liri mwaro ujikuru ase GTV kuru goronga abana mbaraenda chiskuru jeito je secondary ga bali ba grade 10 omo iga se for example igoma liyo bara chiskuru inji abe gitunga bana mbaraendo etokote yawe bayitunga chiskuru jeito chionsi nchibwate bifa bisaine anjira abana bagende sibachole tukuchia banyole basomi kubiya egere naende emyaka ende goje tato abana aba banyala ko bagwita buna abande banyole ko bagwita igonto itika chiskuru jeito chikwe tutiga abananga na ichibese chirororo bagosomera serikali ya rule wichororo igotiga to ba temwenzi ga kitoma abana leno lia ngeli tukolio moelio lio ko report lakini naro je serikali ya watanga na vera igole naende amatukande uchibusi Manchomo rigereria togosuka bosio bona hasoroboti rokubwatekana na siasa ni gobono abarai bekiama kia UPA kurwase orogongo rwa agusi banyareko baba gwesokia na gukwandra obotati obwanyareko bokwenekiwa samatuka bwangwiga obworoke bone kiama kia UPA na kigetangaine ase opusena kigetangaine ase okorokia kweroberia bosio bobochorio bonene na bogokwenekia komusira Dr. Fred Matiang'i asobochorio bonene bore bosio aya toleta ali tukoria rero gutete kwira ni ngambu ya mono aseli tukori orontu aro jase mitandao ne kireti cheito ne GTV cheito ekere sinoveti yakore tu kulingana no maarufu yebyama chama yaito ya UPA nero yarekanete koma ebwa tu maarufu mono actually 800 plus ikabwati kuna ODM 500 meaning half of it nginda tokota abantu baminto aba gusiba minto tekwana somo numike gusinga enyomba yaito nereye ingakienda abantu kunya kotabalenga nere village even in a constitution niyanjete ng'abantu goika bachakere kuru village inche gona biro yo mobo wechi coordinator kuru gusi yonsi ese yabeta koteba ngambuye mona sengenchi pati yaito ya rokanire ke ko twaro bobuyo bonene tarisi na saba chumutinyi 11 atwaro bobunya Nyamira county asobo cholyo obokebwa koleke tororo
na bono iga yanyare kanirenga opinion poll yakoretwe ritukuri igoro na boya rokane nga UPA yagendere gutangana onare kuboria bagusi bonse asemore asemwabeta Kisi ane Nyamira tochamo ketinginye kengaini gekorosia enyomba yaye gekuriyo bondi kiarosia enyomba yaye eburage gotugia soime boria barayi baito kurugusi ekara tole twensi kwa pamoja tole maega ya Dr. Fred Matiang'i tobwaterane totige konya koriane bigocha totige chisege gakore safari tobwatene yemo kubasaba barayi baito bakisi ande Nyamira na Kenya ngimase twaika tobwaterane tobegentekemo egere togenda gochibosi asonsi nonsi epati ito ya UPA eyarokanire koba yobobui obonene tochamo egorene risega yomugusi nande muntu taba ng'aina abantu baminto ng'epati nero korugusi eng'ago wetani UPA tochamo to build epati ito etenene egere netuno mugusi na ritoranyare korokunegesa kugetenene biya mona sana tigatobe amo tole gestasi epati ito actually tigamba tebi ntu epati ito teri epati yokuge paranga kiende muntu ararengera ringa abantu barabanda ko mnyoka kigali goro ba gukona kiango epati ito germa sinani even members numbers go have it no orangire bono ya abantu kire ward go ba go jabala Leicester so na bonde ko teba ngepati ito ya hopa na genda teko genda mutu na ndengo tebya barayi baito bonspi yenere epati to koraja akera tora semeria inyomba ya bande kara agaji nyomba yao ekero go siaru kuri nyomba ya bande gichoire watokanga no bwata soko genda so this is the right party wote tukule kwa barayi baito abana sasa baito bonspi kusiengi manabona Kenya ngimanga ki wacha tukuja pamoja tuunde chama yetu ya UPA. Toska sensemo ye chigosori mwanchu murigaria morokia homonene we club ya Shabana huyo manyakaende una Peter Okidi onekire una haba gosori bae nigo bono barache konekia hegosori engi yari tukori ankyo onya nigo morokia Okidi obekire teneni una nigo bare bosaba barache konekia hegosori enkong mono asebono hamobekire isko omorokia Hosofa paka Ezekiel Akwana una narigo nigare omorokia obwate obumanyi obwoigoro mono timu ya Shabana nigo bono era gosori ne timu ya Sofa paka rituko ria ankyo chinsa isano na isato ime yegesero kiagusi egosori ekagire koba enkongu kianda gikomi korengana no mwarigani gwe chigosori chaito Daniel Omwaga. Of course tumejiandaa, tunashukuru kwanza Mwenyezi Mungu, kila kitu iko poa, hatuna majeraha yote. The team iko safi, the players wako motivated, the mindset, kila kitu. So kile mbakia tu ni kupiga action kesho kwa mechi, kupeana 100 kwa 100. Kila mtu ajisukume tupate matokeo mazuri. Sisi sema ni kujaribisha, because ukiangalia the moment umemake kikosi na kuna mtu hajamake kikosi na maanisha uko ready kucheza. So as much as tunawapea hizo minutes kidogo, tunaintroduce polepole, kila mtu ako ready kucheza kesho, kuanzia kwa Dizo, Masai, Michira. So kila mtu ako ready kucheza kesho. Itategemea vile kila mtu atamka asubuhi, tunangoja tukiamka asubuhi vizuri kila mtu, then kikosi inaweza kuwa imebadilika ama itabaki vile ilikuwa. Naweza sema msimu uliopita tulikuwa na msururu mzuri. Ukiangalia kuna mahali tulikuja tukapick. Msimu umebadilika. Of course wachezaji wamebadilika, wale wachezaji walikuwa hapa Sofapaka wakichukua point 3, wengi wao hawako, na pia wale wachezaji tulikuwa nao tukichukua point 3 Nairobi wengi wao hawako. So mambo imebadilika, ukiangalia the environment pia imebadilika, team imebadilika. So naweza sema tumejiprepare vizuri sisi kukabiliana na mechi ya kesho. Kila mechi kwetu si uchukulia kama finali, so kesho ni finali nyingine. Na ni mechi ambayo itakuwa of more tactical. Ukiangalia mkufunzi wa Sofapaka mtu ana understand football, so for us tunasema ule ataweza kufikiria mapema mbele ya mwingine, ule ataitaka sana kuliko mbele ya mwingine, ule atakuwa na njaa sana kuliko mwingine, atashinda mechi ya kesho. Sisi tumejipatia hiyo task ya kukuwa na that hiyo njaa, kuitaka sana. Tunataka hiyo ball sana, tunataka tuwasukume zaidi mpaka waweze kufunguka na waweze kutupatia point 3 kesho. Yaani kuomba tu waendelee kufika kwa wingi vile wao ufika. Tunawapromise kesho tutawapatia ushindi. Timu iko sawa, so wakuje watupatie support. Tunashukuru kwa maombi yao na support yao. Kesho tena wazidi kuja kwa wingi, tutawapatia furaha mpaka siku za mwisho.
Mwanchomo rigereria wikiragwo no tuwikira omwerio bwemesa ya maiya kuru ensoko ensa eyamo obutko bwarero chidagika chitigarite 12 igachuka inyana ko bagikoroga chinsa isato chia chinsa bose chinsa ibere chia bono butko ko wakirambya mono soko sangana into nande nyoranga gikoroga chinsa isato ninchikora naga igato sanga semesa ya maiya kuru ensoko kumanyana riaya aine kurinda seboniga gendra kwegokya nimero bilia gendreta sembeo ya Ensoko TV asadi bagari ya Brian Achaka Felistas Kabendi Barnabas Sondari abana kiamali gune chibicha ngochara senchirengia nche nkoro kwa Clinton Ndigi. Eye n'Ensoko TV, uboroso bw'umugusi.